Hi guys, ngo silo Alimur so, Alimur Bhati khondo so, am morna manuko, kadupa, tura dudo so, agér genparuye. So morna sé mari bos bangum, am sé mosi ne kamaro. Ngolukké ménggésunam Songita Mili Pagang mamo bí supak mosi pai ngolu. Bí sin dung kadupa. Dona mula dung. Ngo supak morna sé marinam pisot ngolukké ménggésunam mamo bí ngolukém sohai iye. Gotike katíl luto. Silo ngolu morna marin dung. Morna jok dalkut dallat agér taruré sin gerboi ngolukké ménggésunam baboi Rumananda Pagak bí. Supak ko bilek bí mada. Ajjoko pison nolu kai gera gama. Sé duhal goru hal sogi. Ngo atér morna maril dung. Sé aipé gyanin goru hal ko. Régama sémpan turpaye bon. Ngasodé pía pítoma. Régama kapiyéné Alimur Bhati khondo so. Ngasodé pía pítoma. Khetiyok manu. Émpila régama. Khetiyok tani sé khetiyok pé turpaye. Sémpé goru hal ki morna dung. Ngo atér morna mari dung. Ja. Ja, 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 ja. Tura dudo sanji panama kama. Agér gera tura dupaye. Régama nolu si kai suto. Wajok pison ngoluk ménggésunam baboi bí alkut alnam agér tarurém gerbi apa. Sé ngolukké ménggésunam baboi bí supak mornarém ajjoko gérasudung. Alkut alnam agér tarurém sé gerdung. Ajjaruk duda, gunmada. Sémpé ngoluk Mising taniyé agér tarungém gerpadak. Prottek deobar do ngolukké Alimur Bhati khondo sé yonnam agér tarung kosin gerdak. Émpil yoddo do morna marinam agér tarurém sin gerdak. Sé ngolukké ménggésunam baboi bí aipé morna mari joda. Sé gohinné goru hal ko. Sém kadung, jega sém. Odokké sé ngolukké pelpelainé koné bí sin dung. Takkop sudung pelpelai bí. Finally, supak ngolu morna píltobo. Supak ngolu mosi pamna idung. Sé ngolukké karakbo, mamo bí sin mosi bodung. Odokké ngo sin sé bosta dunnam agér taru sim gerpamnam rubo kadu pada. Régama katíl luto, sémpé nolu kair suto. Appíng tani agér gerpaye. Ngolukké Mising tani sémpé turura dupaye. মানে অসমৰ অসমীয়া মানুহ যিমানৰ খেতি বাতিত জীয়াই থাকিব লাগিব। Finally guys, ngolu supak mosi tobo. Sé ngolu ek bostangko morna la lalento. Supak ngolukké ménggésunam Swarna Sing Pagak bí supak ngom sohai dungku. Séddík taniyém lagidak. Baboimé lagito, mamom lagito, ngom, aru goru haldém, goru duhaldém. Finally guys, supak ngolu homapto tobo. Sogolok silokké ngoluk sé video sém la podubo.